En cuanto a la función manual, acá vamos a tener también la posibilidad de configurar las presiones de pausa, la inhalatoria y la exhalatoria, pero ya desaparece la posibilidad de programar un tiempo. Entonces va a depender directamente del tiempo que tengamos presionados estos botones, más y menos, más para la inhalatoria y menos para la exhalatoria. Para eso vamos a encenderlo, ya sea de este botón verde o del azul en play, y ahí automáticamente va a arrancar con la presión de pausa. Si la tengo en 0 va a ser 0, y si la tengo en 14, como en este caso, arranca con 14 centímetros de agua la presión de pausa. La inhalatoria arranca una vez que presione el signo más, y el tiempo que yo lo suelte es lo que va a reflejar arriba. La exhalatoria, el tiempo que queda reflejado arriba, ¿sí? Ahora, en la terapéutica, la combinación nos va dando en los ciclos, que es el que viene. También tiene la posibilidad, lo voy a parar, tiene la posibilidad de contar con la función oscilatoria y con la misma posibilidad de la función automática de bloquear o habilitar la función oscilatoria para solamente pausa e inhalación, o para la presión exhalatoria, ¿sí?